Oke, sanak. Ari ko wak basobok jo artis Sumatera Barat yang sangat populer sekali, sanak. Yang sangat tak asing lagi bagi Sumatera Barat, sanak. Sampai ke Indonesia, sampai ke luar negeri, sanak. Siapakah itu? Akan kita tanya-tanya pula sosok seorang artis kita ini. Deh, nyo sakik pinggang lo. Duduak lo. Oke. Iyalah. Siapa ya? Siapa ya? Op, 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 op. Op, op, op. Inilah dia, David Istanbul. Mak, nyo bagini, Wak. Ah, bang ka batanyo ka David. Oh, bas, nah, bas, bang, weh, awak pantang, eh. Bang, nyo baa kok awak dah duduak di siko gini? Iyo, tu lah. Hah? Hah? Nak awak tanyo baa kok ndak Godok, ndak jo si Ara, baa kok awak. Karano ado masonyo David ka duduak lai gitu. Oh, iyo. Ah, itu. Iyo, insyaallah. Abang ka tanyo ka Mbul, Mbul. Baa lo sosok Mbul ko, kok bisa lo Mbul masuk ka dunia entertain ko, bahkan sampai jadi artis dan pencipta lagu terkenal di Sumatera Barat ko gitu. Aneh. Baa lo lah sosoknyo perjuangan David Istanbul ko, kok sampai jadi artis gitu. Banyak, Bang, kalau perjuangan mulai dari nol, banyak. Mulai dari mojek, kalawik, batukang, manggaleh jus buah, manggaleh sepatu, manggaleh baju anak-anak. Wah, banyak lah. Banyak lah ya. Bahkan sampai ke Jakarta ke demi meniti karir ya. Jakarta yo mangamen bagai. Jadi, sebuah proses itu tidak akan pernah mengkhianati hasil. Di saat kita berusaha, asalkan kita diiringi dengan doa, tidak pernah merasa mengeluh, apapun itu tujuan maksud kita disampaikan, insya Allah ridho Allah akan selalu mengiringi perjalanan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ah, mode tu dunsanak, ah. Pokoknyo man jadda wajada, sesuatu yang dilakukan dengan sungguh-sungguh akan menuaikan hasil yang maksimal. Iyo, betul, Mbul? Batua. Ah, jadi, apo kenangan Mbul salamo Mbul jadi artis ko, ado ndak maso-maso baibo atinyo di saat Mbul tersentak lah gitu? Oh, maksudnya berhiburnya Baibo atinyo misalnyo di saat den lah mode ko, oh, iyo, ko bang privasi, bang privasi Mbul, bang baco dak, ah. Karano bang mancaliak di status Mbul, di posting Mbul, yo, ibaratnyo baso-basonyo bang sabuik kok salah, bang mohon maaf deh. Takana jo ayah, takana jo abak di saat awak lah mode ko. Bahkan abang mancaliak nitiak jo mato bang, serius. Ya. Ah, baa carito, bahkan amak pai lo ka Makkah, tau-taunyo amak, iyolah di sinan jo lai gitu. Ya. Nangih bang. Ya, cuman itu yo batua kecek-kecek urang gaek. Itu ndak ka dapek di awak. Yang penting kan, yo, banyak jo cangguangnyo, Bang, Bang Panjul. Di saat awak ibaratnyo dulu, pambali baju salai jo, pambali baju salai untuk urang gaek awak susah. Dek karano posisinyo di saat itu memang ndak ado apo-apo, masih sedang berjuang. Iya, iya. Tapi setelah kini, alhamdulillah, walaupun indak banyak bana, tapi alah, alhamdulillah lah agak saketek palapeh. Oh, iya, jarian nan sabalunnyo. Iya, iya, iya. Ah, katiko kito menikmati sebuah hasil dari upayo kito salamo ko, tapi kito ndak didampingi urang tuo. Iya, iya, iya. Urang yang disayang, awak pun berjuang untuk membahagiakan, baniaik untuk membahagiakan urang gaek awak. Tahu-tahu di saat awak lah agak mampu untuk membahagiakan, cuman urang gaek awak ndak ado. Cuman Allah yang berkata lain, Iya, iya. Bukan awak ndak sayang, tapi Allah lebih sayang samo urang tuo awak. Iya, iya. Yo, sadihnyo di situ, Bang. Urang gaek awak ndak seluruhnyo menikmati hasil dari pencarian awak salamo ko. Iya, iya. Dek karano yo itulah, mudah-mudahan lah doa awak kini yang bisa pangganti untuk urang gaek awak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yo, mode tu dunsanak nan manonton, awak Panjul Wie pun mendoakan untuk urang tuo David Istanbul, semoga yo sananglah di akhirat, andaknyo dilapangkan kubur, diampunkan doso. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yo, mode tu lah tanyo Bang Bul, karano musik lah babunyi, mungkin si Godok mungkin ka tibo lo di siko kini dah. Kan dongkak tu. Ah, ancak awak cabut lai. Mokasih yo, sanak. Ah, sukses, sukses. Apo salam untuk apo Panjul Wie, penonton Panjul Wie agak saketek dia lah. Oke, dunsanak-dunsanak David Istanbul di mana pun kalian berada. Untuk kalian yang sedang berusaha hari ini, tetap yakin, tetap semangat, tetap berdoa. Yakinlah, di balik pahit yang kalian dapatkan akan ada hikmah manis yang kalian temukan nanti. Yang penting, setiap usaha yang kita jalani selalu menikmati, insya Allah akan ada hasil yang baik. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Lah, sanak, mokasih sanak lah manonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa? Lah, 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 lah. Hai. Semangat, hei.